Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apakah benar dengan Ibu Eva? Benar, Mbak. Saya perawat daula Ibu yang bertugas pada siang hari ini akan melakukan tindakan nafas dalam dan batu efektif pada Ibu dengan tujuan agar pola pernafasan Ibu menjadi lancar kembali dan kembali bersih. Iya. Sebelum melakukan tindakan, saya akan melakukan cuci tangan terlebih dahulu ya Bu ya. Iya, Mbak. Permisi. Iya. Baik Ibu, saya kan sudah melakukan cuci tangan. Apakah Ibu sudah siap? Sudah, Mbak.